Hupangi dohami dohot hormat tu sudah hita na dohot kebaktianon na sadinggam mata pakai masker tai seliling mendohoti per minggu non. Selamat hari Minggu, Trinitas ma dihita saluhuna. Nunga tasal puhon akka pesta na belga, pesta las niroha di huriatta, na pudi tahalason. Jalata pesta hondo pesta pentakosta, ari parningotan ni hasasaro di tod di Purbadia, na mangalihon gugu doho na paimbaruhon rohat tagelup ari. Ton di Purbadia ido na mangalihon gugu di hita, asa gabe sitindangi ni Kristus hita. Dunga sahat hita nuaing tuminggu Trinitatis hasi tulu sadaon di debata. Dunga sikop ulaon persuruan ni amai diula anaki. Nah holong do roha ni amai di anaki. Naung dilehon do saluhut na tutangan na. Naung dapotan hanguluan saliling-liling na do namaka porsiai anaki. Hupuji ma Tuhan debata, anak do di Purbadia. Naung patauhon nau maka porsiai saluhut baga-bagana. Atong marlas roha ma hita upuji Tuhan debata anakna nang ton di Purbadia. Ai disuruh debatado anakna jala di pasar hondo tondina tu hita. Ido topik ni minggutta saderion. Atong tapuji maibana tapasangak majahuba nasun timbuli. Ai balgani holongna dang tarasami martang yang mahita dibuka sarwat tabi. Malah debahita sembuhkan nomor 520 sada ayat sada 2 dulu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tuwa palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata ama ni Tuhan Yesus Kristus, nang upas-upasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian benua gijang di bagasan Kristus. Dibolati do hita gabe anak tu ibana, bahen pamujion di hamuliaon ni asi ni rohana. Aleja huba sigonggom hami, may sesangap do guarmu dilihat portibion. Haleluya. Martang yang mahita. Ale debata si tulus sada, debata ama, anak dohoton di porbadia, namandok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di parbadiai ho kami, hinorhon ni asi, dohot holong ni roham nagodangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangunjunan, apuli hami uju malsak, pahe hami uju tigang, jala togu-togu hami dihasusuda di bohal nami, Tuhan rajonmu na di benua gijangi, asa disipu jon nami ho, marhite-hite roha dohot hata naim baru. Amen. Tundul mamu. Pati ni debata dihita di mingguta Trinitatis Saderion, ima konfesi HGV bindu 2, taringot tuha situlu sadaon ni debata. Taha porsiai jala taha tidak kodo sadado debatata, jala hut situlu sadado, ima debata ama, debata anak, debata ton di porbadia. Na ditubuhon ama ido anakna sian hadirionna sadiri, sian mula ni mulana rodi saliling nililingna mandok suang songon amai na somar mula jala na somar rujung do ton di porbediai ima na borhat sian debata dohot anaki marhite-hite podaon taalo jala tatula do pangatusion na mandok holan sada do debata di bagasan pangatusion na mangarajumi na tumuru do anaki do todii sian amai taalo do huhut poda na mandok
ia hadirion ni situlusada ima debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dot ina tondi porbadia ima sahakna atong rak magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na humbar tubatit mi. Amen. Tatopoti madosata nagodangi diadupan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo na suatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu jaladang adong hapor siaul di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Masegudang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan di basam dohot asi ni roham. Saya unang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalesyon nami. Saya ingot mahami hombartu asi ni roham dohot denggan di basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigi mahata bagabaga taringo Tuhan sahat di dosa. Songonondo pakaholongyon di debat hadi portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saliling nililing na di ibana.
Hasangapa ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata turput di minggutta sadarion imana tersura di Jesaya bin Duonom mamukka mesen ayat sada saha roti welu tajahama marsikat soring di tahun hama mati ni raja Usia huida Tuhani hundul di atas habangsa na timbo jala namar mulia jala akka rambu ni pakyanna mangguhi bagas joro Jongjong di atasna suru-suruan serapim akan namar habong onombe dua makukupi bohinasida dua makukupi patnasida dua makabakon nasida jala marsijowo manasida songonon nabadia do Jehovah Sebaot gok hamulion na liat portibion jadi humutal maaka ojahani tiang sian soarani nama jo jala goktimus joroi dungi hudok ma marjia mahamu nunga mago au ay jolma parbibir naramundo au jala di tonga-tonga di bangso parbibir naramun au maringan ay nunga di ida akamataku raja Jehovah Sebaot dungi habang masada sian akka suru-suruan serapim madapot tonau jala di tanganna sada batuarang nagara nabi nuatna sian langgatan dohot gasip jadi di jama ma pamangaku jala di dok ida ma ondo nama jama bibir ni pamangaku babua naong nyusat utangmu jala naong hinukupan dosam dungi hubege masuaran Tuhani nama dok ise dosuruoku jala ise pardalanan nami jadi nikuma disod doau suruh maau ima sahakna martua doakan atau mangihon hata di debata jala nauk piopsa. Amen.
rap dohot dongatna saha porsiaon di sedok portibion taha tindak kumaha porsiai rakma hitamandok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak debata jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanu na turudung di tanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu di debata jahuba amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu do sugut daging ni halak nong mate dohot di hangoluan na sorasuda amin. Tikting Minggu tanggal 30 Mei 2021 sedarion na parjolo di pabotohon tu sudah ruas ni huria saliling masa pandemi COVID-19 sia tikting dak pola di jahahon sudi na paduahon pensiunan situa di hari Minggu sedarion tanggal 30 Mei 2021 di parminggu sedarion jam sia 30 naik patu paon ni huriat do paborhaton amata situa Bresman Rambe mamongoti masa pensiun sian situa patu paon mayanon duk sidung jamita laos di patu pahuriat do di si papungu pelian songon tanda ni las ni rohata di pakubasion di nasida saliling mangula di huriaon na patuluhon padidion dabadia di hari Minggu tanggal 10 Juni 2021 naeng patu paon ni huriat do padidion dabadia tu naposo tu poso-poso yanakon ni ruas ni huriatta ima di parmingguan khusus pukul 10 WIB alani pindagido matu akan atoras na naeng mendidihon yanakonna asa mendaftar ma marhite na mangisi formulir pendaftaran jala di pasaha ma formuliri tu perhelado sektor manang ditaruhon tu kantor gereja bui ma dibuat formulir tu akta perhelado sektor nabi na paubaton pelayan sekolah minggu di pabotohon tu sudi ruas di huria terlumumi ma akan atoras ni anakon sekolah minggu HGP Cipayung Cilangkap mamuka sian hari Minggu saderion patupau ma papungu pelayan sekolah minggu alani pinangido ma tu akan atoras ni anakon sekolah minggu asa tapasaha ma pelian sekolah minggu ni akayana kota tujulo ni langgatanon tu inganan naong ditutuhon rakma tiki pasaton pelian sada A sada B 2 dohot amplop na tu situa Bresman Rambe na palimahon sidi khusus di hari Minggu sadarion di parminggun pukul 10 WIB di patupa huriata do maka tindakkon haporsiaon manang malua sian pakakumi tu opat halak nong mendohoti persiajaran sidi khusus sian panditata patupau mai duk sidung papungu pilihan mangapuli di hari Minggu sadarion tanggal 30 Mei 2021 pukul 10 siawib di patupa huriata do pangapulion tu keluarga almarhum Las Maria Yohanna Burudamanik sian sektor 2 na niuluhon pandita Elhem Simanjuntak mardomu ala situasi pandemi COVID-10 sia ala ni holan perhelado sektor sahala utusan ruas sahala utusan tim sending dohot sahala utusan tim sosial ma na mandohoti acarai las dohot ma toktong na may wakili inahana songalima titing na masa dihita di bugasan na sa mingguon.
Dami ni debata na sumurung siyan saluhut roha, ima mangaramuti, hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tuaka na dijabu nuaing, manang na didiya pe hamu madohoti permingguan secara live streamingon hupasahat ma tu hamu horas. Hatani di bata nagabe ujahan ni jamita di mingguta sadarion namarguar minggu Trinitatis di enet sian Johannes bidutolu mamuka sian ayat 30 sada sahat ro di ayat 36. Johannes bidutolu mamuka sian ayat 30 sada sahat ro di ayat 36. Tapai huti hutma di bagasan rohatta songonon ma hatani debata narosian gijjangido mangatasi saluhutna narosian tanoon ima sian tanoon jala akana sian tanooddo dihatahon dihatidakon narosian banua giccangido nani idana dohot nabi negina gabedanga dong nama cakkon nahinatidakon nai halak nama cakkon nahinatidakon nai ido sumahapon babua persitong debata aina sinuruni debata ido makatahon akka hatani debata aidang marpanuhatan ibana mangalehon todi naholong do rohani amai di anaki nong dilehod do saluhut tutanganna nong dapotan hanguluan nasaliling-liling na do na makaporsyai anaki alai naso mangului anaki dang idaun ni hanguluan say namiyad do tahe rimas ni debata di ibana ima sahatna didok Jesus tuhita nomor tua ima naulo managihon hatani debata jala mangulakon di bagasan ngulu si ganupari hamudongan saha porsyaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus molo disukun dongata perberibaan aina tolu do Tuhanmu halak Kristeni ido alai sada oh berarti sada dua teh ido alai tolu ai dia do nasitong tolu do manang sada hobar tu suku-sukumu do coba ulangi pertanyaanmu orang Kristen Tuhannya 3 ya iya tapi 1 oh 1 iya tapi 3 susah banget sih mengerti makanya jadilah pengikut Yesus supaya engkau mengerti. Hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus minggu nasalpu tapes tahod do hasasaur di todi perbadia. Jala sebelumna 10 hari tagan so tuat todi nahi nakok do Tuhan Yesus tu banua gijang. Di Desember nasalpo di do huutus to anakku lahu palua koncol mak.
Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Molo didok diturpukon narosyan gidjangi do na mangatasi sa luhut na. Molo narosyan tanoon, imasyan tanoon. Jala akka nasyan tanood do dihatahon. Pasti hitape ngutinggil managihon carita taringot to Los Angeles. Mulo na magkatahoni ngahya tusan. Nga pasti hitape tinggil si pariota molo adok kala carita taringot to Jerusalem. Molo ngahya iba na tusan. Si pata olo do hita madok molo dicarita hodongan sada-sadinganan nagudak katam. So hiado pe hutusan. Beda dengan Tuhan Yesus. Ala di do ibana sian gejang asa molo dihatahon ibana betaringot tu surga karena dia datang dari sorga. Asing do nani sobani do ngatta sabaribaan. Holan madok surga do. Alen nani sobanai dang rosian surga. Bahkan si tangyak kono todope nani sobanai asatong malua. Asa malo didok diturpukon narosian gijangi mengatasi saluhutna. Udah pastilah siapa yang tinggi maka dia akan mengatasi. Kenapa kalau orang berperang dia cenderung cari tempat yang tinggi? Karena dia akan menguasai sekitar. Kenapa tembok-tembok Belanda, tembok-tembok Portugis cenderung di atas bukit? Karena kalau dia sudah di atas pasti akan menguasai semua. Unang marnipi mo nang marpurang mulo na ditoru do. Eso di bereng na digijang. Alam mulo na digijangi nga pasti dikuasai na ditorui. Seperti itulah Yesus itu. Asa malo dido Yesus si botoroha. Nang so didok ko nung ngahuboto na diroham. Makanya ketika murid-muridnya ngedumel marungut-ungut hipoto Yesus do. Wah, sama rungut-ungut kamu. Wah, sa dipikir kamu ise manobal gasyak kamu. Hape dak ngarong dihatahon nak kasisian nai tu Yesus. Kenapa Yesus itu maha tahu? Karena dia datang dari sorga. Kenapa Yesus itu maha hebat? Karena dia datang dari sorga. Kenapa Yesus itu pengampun? Karena dia datang dari sorga. Hidupin na dito narosyan gijangi mengatasi saluhut alay molo narosyan tanoon basya tanoon ma jala akan nasyan tanood do dihatahon. Lapatan na amudongan moloholan samusir do pe pengalaman na baholas samusir mahatahon. Molo dulu sanggul do pengalaman na hatahom mah dulu sanggul. Songon naru pa ni ala si pahutar do hutakku bamantak mau dah molo cari tahun si pahutar nang petiki dak danak remaja au jot tiki pakan si tu si pahutar nuang dang be. Ale molo Yesus apapun dia bisa cerita. Nian adong don waingon halak Kristen sehira Yesus. Hape nani do dongan ikon di foto. Hape nani hata dongan ikon saya di foto. Hira na suadong na sebunutona. Alani gijang ni rohana. Dangulo mengaku. Ay madah dang adong pengalamanku taringok tu si. Dia cenderung lebih hebat dari orang lain. Halak nama jakon nahina tidak kon nai ido sumahapon pabua parsitong di bata ay nasiruru di bata ido makatahon akahatan di bata
aidang marpanuhatan ibana mangalihon toddi naholong do rohana di anaki nong dilehon do salhutna nunga nong dapotan hanguluan saliling-liling daro na makaporsiyai anaki hamudongan hidobet na di do Tuhan Yesus na mangulu do na porsiyai nang pemate ibana alalas di ayat 30 mope di do nong dapotan hanguluan saliling-liling na do na makaporsiyai anaki na makaporsiyai Tuhan Yesus alay na so mangului anaki daong idaon ni hanguluan say namiyad do tahe rimas ni di bata di ibana hudot tu sada ina na poso kau sudah kehilangan keselamatan. Dulu kau mantan guru sekolah minggu HKBP Cipayung Celangkap kau tinggalkan Tuhan Yesus gabelau ho tu agama na asing. Amang padita tolong Joso konong sonon tu ustad mi holao. Ai madah ternyata Yesus itu memang natabu. Boy dua mula kapan saja. Karena Tuhan menantikan orang yang bertobat. Ngada po mu hanguluan itanggal hoko hanguluan tuha hado hanguluan. Kau hidup untuk apa? Hidupmu jangan untuk sekarang, tapi baiklah kau hidup untuk masa depan. Ala dibalik nih hamatian itu ngulu namanok tongi. Ala nima hamudongan di minggu Trinitatis sadarion. Tung takasma tahatidakon dibatasi tolu sadai. Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh ganup minggu tahati dakot di imanakin na niluhon ni situa maringan silalahi rap dohot akadongan saha porsyaon tahati dakom ma hata porsyoni au porsya di bata ama au porsya di Tuhan Yesus au porsya di todi purbadia. Jala ganup martangiak kita ikut dohonot taduna tului ali de bata mulia tema Tuhan ala hodo na toktong mangaramuti pardalanan ninguluko todim na badiyai ma Tuhan na sa toktong madongan yaw macigajang pardalanan ningulun si pata tinggang doi ba mga dobi hinamaol ni akka namasaon. Tuhan di bata todim na badiyai matoktong manuguaw uju tinggang. Hupasahat matang yangon di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ada yang tiga itu. Unang humalapot martangiyang. Tuhan de bata pasu-pasu masih pangananon amin ala panggang bisa ada. Songun na tabu gadok kawi mertimus musid dahani. Jangan berdoa formalitas. Jangan berdoa karena rutinitas. Jangan berdoa karena tradisi. Ale hata ako may ailas itu di dok Yesus. Dangadong nasahat tu amai ya somer hitihau. Adong do si pahata martangyang ale Tuhan Yesus. Ngagacang tanyan non hupasahat ma tanyangon di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Hape sonahya maryanakon Tuhan Yesus. Kenapa? Karena dia berdoa asal-asalan. Ibarat Tuhan Yesus ay dia do tutu hupasahat. Tu bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus.
HP itu Tuhan Yesus, kecuali kalau dari awal, ya Allah Bapa kami yang di sorga, utuslah rohmu yang kudus untuk mengendalikan hidupku. Aku berdoa dalam nama anakmu, Tuhan Yesus. Trinitatis, 3 tetapi 1, 1 tetapi 3, 3 tetapi 1. Las ima hamudongan mula hula. Dang buhi ta somado tolu alay sada. Dang buhi ta somado sada alay tolu. Ay nuhaing ibana do nomor waso. Dia ada di sebelah kanan Allah Bapa, tapi dia yang akan datang untuk menjemput orang dan sekaligus untuk menghakimi. Isena porsia dalam arti diulahon hatana. HP nakin dido dapotan hanguluan saliling-liling na do na makaporsiay. Toto na makaporsiay do. Isa man na makaporsiay. Naringgas manangihon hatana, nasa toktong mauwas di hatani Tuhan, nasa toktong girgiro hana mangulakon hatani Tuhan. Takkolan makaporsiay ay di do Tuhan Yesus do, dang nama do Tuhan. Ay subuhi bidahonoton maddo hantu do maddo Tuhan molo hatop. Saya sedang mengatakan Tuhan. Siapa yang baru saya katakan antara Tuhan dan hantu? Alaikon ula honod tado. Ido uban na dido Jesus. Di perumpamani ho di siamuko, ho di hapiraku, ho biru-biru, ho habbing, biru-biru, ho tu surgo, habbing, ho tu naroko. Hapirak jol mado. Alay nga dibahin Tuhan Yesus. Perumpamaan ni, tudusan ni. Rakjol mado alay biru-biru dohot habbing. Buasa biru-biru alay diulahon hatani Tuhan. Kasihilah sesamamu manusia. Jangan coba mengasihi gue. Kasihi Tuhan Allahmu, tapi kasihi juga sesamamu manusia. Hape holong tuau do holong roham. Hape tudongamu daong. Hape molo holong roham tuau ikon tujol maido hatarida anak. Tiki marsay maraaw dang dilehop pahian. Tiki mauwasaw dang dilehok ko aw minum. Tiki maleaw dang dilehok ko aw mangan. Sadi hari ho Tuhan male. Sadi hari ho Tuhan marsay mara. Sadi hari ho Tuhan mauwas. Didiki nabi rengmu akka namemeti. Alani aha nabi nahemmu tu namemet. Natuaw deh. Ima hamudongan hataridaan ni colma na makaporsia Tuhan Yesus. Tidak cukup hanya datang merminggu. Amin pulang. Langsung masuk mobil. Bersabaria pun tak mau misalnya. Tak cukup, ini vertikal. Istilah disalib tiang natugi cangido pe. Ikon adong do horizontal kiri dan kanan. Tak cukup. Holan roh hadap pikirata tu gereja, hari Minggu tu gereja, tapi tak peduli. Alanima di dokon, mula di ujung di permingguan, mula mahamu. Di bagasan dame, jalo mapasu-pasu sian di bata. Idoben na di jamita tahun nasalpu, do namar minggu sebenarnya bukan di sini. Yang merminggu sebenarnya adalah dalam aktivitas kita sehari-hari. Ido bedna adong ninna dak kubo tu menang di dia di gereja. Saya lupa manang di gereja mana. Tulisan selamat beribadah bukan di pintu gerbang ketika jemaat mau masuk pekarangan gereja, tetapi ketika jemaat selesai amin. Haluar maka ruas yang pintu ni gereja di harbangani di sima terjaha selamat beribadah. Neng mulaki do selamat beribadah. Bukan ketika masuk gereja. Karena kita harus beribadah mulai dari minggu ke minggu 7 kali 24 jam. Ido amudongan. Ido jolma na porsea tu Tuhan Yesus. Halak Farisi,
tiap hari bergumul dengan firman Tuhan. Si Boto Surat tiap hari bergumul dengan firman Tuhan. Halak Farisi martangiang di ganup-ganup inganan. Tapi hanya pada saat itu dia dekat dengan Tuhan. Hanya ketika berdoa dia dekat dengan Tuhan. Hanya ketika dia beribadah dia dekat dengan Tuhan. Ketika dia di kantor dia tidak dekat dengan Tuhan. Ketika dia di tengah proyeknya dia tidak dekat dengan Tuhan. Aladima adong istilah serigala domba, serigala berbulu domba, atau dengan kata lain orang bermoral ganda. Senyumnya hanya nampak indah ketika di gereja, tetapi begitu di luar gereja nyinyirnya minta ampun. Hamudongan. Tuhan tidak suka seperti itu. Patuduhon ma senyumi dakolan titik ke gereja. Patuduhon minar ni bohimina dengani dakolan di titik ke gereja. Dimanapun kita harus menjadi hamba Tuhan hamudongan. Imana di dokna nama kaporsiai Tuhan Yesus. Dia akan menerima kehidupan yang kekal selama-lamanya. Situa beresman rambe nasudat mate ngapiga-piga hali. Sering keluar masuk rumah sakit amang ini. Bahkan aku mendengar beberapa tahun lalu pun parah sakitnya. Orang sudah menduga sudah lewat, tapi kagak lewat-lewat. Napar pudi tong masuk rumah sakit. Tabereng doa mangun 2 minggu nasalpu hutuk-hutuk mardalan pakai tukot. Amang jolo sehat do amang asa ta pensiutan nang pe pensiun amang 24 Mei boy do asa unang mall amang tulang gatan padua-dua hay makatai dak pola amang molodung jatuh tempo Peter tabor hak mak parbuak pensiun do kan dangda asing-asing kan itu ambudong molo makata itu amang situa beresman rambion jangan coba-coba berpolitik haluar sian hatam A HP na di roham B amangon lurus lempang dang adong politik di son nabi neginai ido na dihatakon nabi notonai ido na dihatakon diula terus ngeliling amangon takya maraget dabe ala memang tidak tahan lagi karena penyakit alai dinunuti pinabor hak matutu amang situa barisman sadarion mamongoti masa pensiun tentu ngeluar biasa las niroham di tengah-tengah ketidakberdayaanmu karena fisikmu lemah alai bodo dinunuti berhat molopian non mardongan kursi tapa hudul amangon molo pastiki madok kata dongan tak boleh dia teh harap maklum mak alai inang nggak boleh ku pakai kursi duduk untuk bapak aja kan itu dong semangat do terus amangon alania karena yang dilakukan adalah untuk Tuhan Yesus di bagasan satahunon kurang lebih ngetolu pensiun situa ni sektor onom situa kade pajaitan situa si dahuruk dot amang rambe alai holan sada dope na olo gabe calon situa habis situa na hasan luban gaul tokin nai tinggal honon na nama sektor onom
Holan daging na do di sektor 6, onggorohana di sektor 7 do. So nabuhay ta abati. Alam memang dunga di sabbe sopona. Hei sektor 6. Kalau kalian ingin maju pelayanan di sektor 6, molo dipangido donganmu do. Apalagi molo disadatiki ropat ditalutu, ropat ditasanga. Ayolah, mauilah. Ala tutuhat do. Hamuak ka sektor 6 nang matua. Ayo, jujui hamu. Aka suduk na posway. Ayo. Unak kolan marselpi hamu dung sidung permingguan. HP so dingot tamu situamu dang dong be. Holan situa MG sinaga nama. Datung terpaimani situa na hasop be ikon ro adong muse. Tapi ku bilang sama mengenahason tunggulah dulu nang gua pola dong 2 hari. Ya. Ayo amu dongan minggon mardalan. Alanga dong satu si parion nami, si A, si B, si C. Istrinya tak setuju, mestinya banggalah kau. Suamimu mau jadi pelayan Tuhan. Istri mau, mungkin suami tak mau. Adong do si pata, yorai ina amata. Unang gabi situ ho, gabi dang puy bed non lomolomom, inakan ako jo. Dan yang marlomo-lomo do horeta di namanguluon. Situa manang naso situa, dang boy marlomo-lomo. Kanido, ndak bisa marlomo-lomo. Unak songod dong atas saberiban, molodong bulan Ramadan tahan nafsuin na do. Hape hitak kun tahan nafsu do terus. Makanya tidak perlu ada bulan puasa sama kita karena terus kita harus puasa sebagai sahabat Tuhan, sebagai pengikut Yesus. Molodong songoni ambudongan, maka kita akan merasakan sukacita yang luar biasa di sepanjang kehidupan kita. Amin. Mau lihat tema Tuhan di pasahat rohanami didingkan ni basam. Hinorkon ni asim Tuhan boy hami merhasonangan. Nunga hubigi hami Tuhan hatam. Mau lihat tema. Atong patao mahami tutu. Gabe si uton ho dakolan di hata. Alek kondohot do nang dipabahenan. Tuhan di bata. Tung takas do Tuhan huparhatu tuhami nang songon na hinatidak kon ni turpukon sian gijang do harorom. Alan ito tusurgui ma na hinatahon mo. Jalat nang tusurgui do nang hami buanom mo. Mulihate ma Tuhan. Atong pargugoy mahami marhite todim na badiyay. Asa tarbahik kami toktong mangulahon hobartulo mo niroham. Hupasat hamit Tuhan tuho situa beresman rambe. Sahat matutu ula toho nani tu nasida. Sadaryom matuhan nasida paborhaton ni huriyay mamanguti masa pensiun. Tuhan di bata. Di 3 tahun na perpudihon jojot marsahit amangon. Haruar rumah sakit bahkan sanga posi. Bican dilehon hodo pe Tuhan hosa hanguluan. Bican dilehon hodo pe Tuhan tiki tunasida lahu mamanguti masa pensiun atong pasu-pasu ma Tuhan amangon marsahor dohot peparana dohot pahopuna asa didikmati Tuhan. Masa pensiunon pasu-pasu nang inang. Asa toktong nasida Tuhan marlas niroha. Tuhan di bata. Hupasat tami manang kami pegodup marsada-sada. Ho ma Tuhan mangaramuti. Ho ma Tuhan mamasu-masu. Ho ma Tuhan natoktong mangalehon akka na tau pasonakon rohanami. Uju marsak kami Tuhan apu di hami. Uju tangis hami Tuhan boy hami Tuhan bahenopmu mekelekel. Uju gali hami. Ho ma Tuhan mangalehon gugu.
Akan namar sahit noeng Tuhan pihak di bagas nasida nang di rumah sakit pe pasu-pasu ma obat na pinakedo na pinangan na pasu-pasu dokter para medis manang naisi pe Tuhan na manangan-nangani pamatang na asaboy cupang hamalumon. Tuhan di bata hupasat hami ma Tuhan tuho pardalanan ningulu nami nasa mingguan ho matoktong madongani ho mamangaramuti. Hupasat kami ma Tuhan tuho ng pandemi COVID-19 na say terus dope Tuhan margadjang-gadjang haadungon na terdumobi di Indonesia Tuhan di piga-piga daerah nung nga di ba hebe mikro lockdown bahkan dang dausian gerejaun adong don waeng Tuhan tongon lockdown Tuhan di bata bahkan disakapi pamarita nami do Tuhan marhiti akka berita mungkin titiki na jepekon neng bahenom nama hampir di sudi provinsi adong mikro lockdown ala di piga-piga daerah mertaba nang di puna pasogi pe Tuhan gabi zona merah di Jakarta pe gabi tabba do nang bilangan nina positif COVID Tuhan patau mahami disiplin mangihuton protokol kesehatan. Asa molo marhite program kerja dohot anggaran ni HKBP Cipayung Cilangkap hami perhalado songon na tegas hami Tuhan dang mga luas aka kategorial mabahen program-program na sifat na on offline patau na sida Tuhan laho mangatusi sudi na hubahe kami Tuhan laho mendukung program pamarita lau sekaligus menjaga keselamatan ni sude ruas ni huria alani Tuhan todim na badiema neng songgop tu sude pengurus ni kategorial asa di atan na sida aka sakap naneng marpungu naneng pajupang terdumobi di kompleks gerejaon Tuhan di bata hupasat tami ma Tuhan sakap ni huriam laho madidihon akka poso-poso ukap ma Tuhan rohani akka na tauras na huboto hami takkas adong do poso-poso di pasahat ko aledang lalap di leon nasida Tuhan dak danahi tuho anggiat marhite-hite padidionon unang di paimay manasida besa tu Desember ay so hatikian Tuhan pangaliommu dak danak tuhami lomem do nang laho mabuat na nilehomi Tuhan di bata hupasat hami ma Tuhan nang botari adong nasi di khusus opat talak ala dalam waktu najepekon bahkan minggu naro adong sian nasida nanaing merhamulian las diduti ma tutulu na asing Tuhan di bata patulus ma asa dinggan nang mardahalan ulaw ni hupasat hami ma Tuhan tuho sudi akan nanaing sulon nami hupasat tami ma tuho Tuhan perhaladum pasada roha do pikiran nami asa di bagasan las ni roha kami lahu makubasi sudi akau laun asa marhasa ngapem mako marhasonangan nang kami hupuji hupasanga pami mako marhiti anakmu Yesus amin. Maride mahita sian bukuede nomor 710 sia ayat sada sahat rodia tulu. Masuk do tutik ting piga-piga hali asa tapasaha mapelian perminggun sekolah minggu aledak kia sahat. Ala di mamuka sian minggu sadarion dohot udutna selama pandemi di tiki marminggum ma akan natoras na makilala adong yanakon na sekolah minggu manang akka opung na semangat na sida ala adong pahupuna sekolah minggu ditik kita pasahat pilan sada A, sada B, 2 ito ngauman non ipasahat pilan sekolah minggu baru disiamun ma amplop tu situa rambe khusus tuak kanatoras na adong yan ako na sekolah minggu manang upung na las dipasahat ma pilihan sekolah minggu las tertikting may secara utuh tu minggu na neng roh yang di atas yang di tengah juga persembahan sekolah minggu kalau kita punya anak atau cucu. Mari de mahita.
Dibuka kain yang di tengah, Amang Bon, Sintua Bon.
maing masuk mahita tu acara paborhaton situa beresman rambe mamunguti masa pensiun tabuka ma acara tanong adong di harotas nabalawi. Marid de mahita. Tabegema biodata situa beresman rambe nani jakohoni perhalado per tahun. Songonoma biodata situa doktorandus beresman rabbe goar situa doktorandus beresman rabbe tempat tanggal lahir si Jarango tanggal 26 Mei 1956 Marhasohotan tanggal sia Desember 1922 Goarni Pardihuta Rosmawati Pardede Yanakon ma doho peparan dua halak sada yanakoboru sada bawah Yanakoboru marhamulian tu Jericho tabunan di pasaha pahupu dinasida Yanakon opat talak Jonathan Sotarjua ro berkat tabunan paduahon Jason Hotlas Mora tabunan patuluhon Jekwesa Renata tabunan paupaton Jovita Felisa Ronoli tabunan dang dope tardidi Yanako bawa ima Esra Bahtera Jaya Pungu sude peparan anak boru hela parumai doho pahopu pitu halak di pajonjong gabe calo situa di hari Minggu tanggal 20 April 2002 terpasu-pasu majalo tauna situa di hari Minggu 10 Juli 2004 di HKBP Cipayung Cilangkap. Pesiun sian hasituau di hari Minggu tanggal 30 Mei 2021. Masa bakti situa 17 tahun. Alamat Jalan Budi Murni, Gang Mawar 4, RT 09 RW 03 Kelurahan Cipayung, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Pakko Basio di Huria, Naparjolo,
Denggaddo pakobasion di amangon di hurion, saleleng gabe parhalado amangon di hurion. Aktif do nasida di kegiatan-kegiatan nama perdomuan tu haporluan ni huria doho pembangunan gereja talumbombi mei di permulaan ni pembangunan ni huriaon. Napaduahon aktif mangulau tugas-tugas hasituan. Papungu dohot mangetong pelian, maragedda marjamita di partangyangat sektor dohot akana asing ulaun hasituan. Patuluhon asing ni pakobasyon nasomal songo situa partohonan adong do manang napiga aka ulaun na khusus dihobasi amangon. Ima ketua seksi pendidikan di masa ni Padita Benget Silitonga. Songonima riwayat pakobasyon ni amang situa Dr. Andus Beresman Rabe di Huriata HKBP Resort Cipayung Cilangkap saha tu pesiun sadarion Minggu tanggal 30 Mei 2021 maulia tema dinasida Botima. Tabegema surat haturangan pemensiunan di situa Beresman Rambe nani jahahon ni perhaladu par tahun. Surat ketetapan pimpinan Jemaat HKBP Cipayung Cilangkap tentang sintua pensiun nomor 040 SK PSN garing HKBP garing Cipayung Cilangkap garing 5 Romawi garing 2021 membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab ke-7 bagian 6.6.6, halaman 170 seorang penetua pensiun apabila sudah berumur 65 tahun, tetapi jabatan penetuanya tetap dan pendeta resort menerbitkan surat ketetapan pensiunnya. Mengingat sintua Dr. Andus Beresman Rambe pada tanggal 26 Mei 2021 sudah genap 65 tahun. Menimbang keputusan sermon Majelis HKBP Cipayung Cilangkap tanggal 4 Mei 2021 tentang penetapan acara pelepasan Purna Bakti Sintua menetapkan Sintua Dr. Andus Beresman Rambe Sektor 6 memasuki masa pensiun Majelis di HKBP Cipayung Cilangkap berlaku sejak tanggal ketetapan ini. Demikian surat ketetapan ini ditetapkan di Jakarta pada tanggal 30 Mei 2021.
Pimpinan Jemaat HKBP Cipayung Cilangkap, Pendeta Lundu HM Simanjuntak Demin ditandatangani. Dehamu amang situa Dr. Andus Beresman Rambe, Hupaborhat hami mahamu mamasuhi purna bakti pensiun sian hasit tuaun. Mauliate dohonon ni huriai dipakko basyamuna nasalilingon di huriata HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkapon. Sai di pasu-pasu Tuhan tamahamu rabdo hot sude yanakon nang rodi pinoparmuna. Amin. Dihamu saluhutna ruas ni huriata HKBP Cipayung Cilangkap sadarion matutu obasna memasuki purna bakti pensiun sian hasituaon hami mauliatema dihamu ruas ni huriata nama nodo hami marhobas di huriata nasailaon dia kapakatayon dohot pangalaho nami na hurang lobi mangidomap mahami tangyang masih tangyangan mahita saya gajang mau murta tuculuanon huhut di begasan hai pason saya tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna. Nuaing pinasahat mah tu parhalado par tahun dok bendahara mewakili parhalado mewakili huria pasaton cendramata. Parjolo tadok malihat itu tuhata perdenggap basah ngadapot tikina tutu amang situa berabe masa pensiun sahat do tohon. Lumobi amang di nasa tahun nasalpu hubere kami hasehat amang kurang denggan songo jamitan ini amang padi tanah kening alai di tahun wida pamatangnya amang songo 5 tahun nasalpu segar kembali las harapan nami tu depan asalam tu sehat na amang di naung pasyuno namang tabau tu amangon selalu meneliti mana songo dia pena di pasahat ni huria amang oke tulusan ni huria do pasahat sotung diteliti amang nong muse sudedo huriata HKBP pasahat to cindramata tu amang sadarion ima nong dia turun ni huriata jadi las maroni amang doho inang dison ingot tamuma HKBP Cipayung Cilangkap nabuloni pasahat tamuma amang moliate. Martangi yang mahita ali debata amanami na marhabang sa di Banua Kijang nunga di paujako huria di tonga nami jala disuruho akan naposom makubasi huriami pujon nami do guarmu jala dohonon nami mauliate tuho ai godo napaluason naposom marhobas di huriaon nasailaon pasu-pasu may jala tupahi asa marparbue gabe hasangapon de guarmu bahen las niroha di huriam
laus homa napabor hatton amang situa dot trandus beresman rambe nama masuhi purna bakti hasituaun sadarion dongani jala iring-iring ma nasida pasu-pasu jala pergugui manang keluarga nasida saluhutna hupangidu hamitu ho merhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Upang itu kami ma amang je siagian maddohata sian ruas. Shalom dihita saluhutna ruas ni HKP Cipayung Cilangkap songon mewakili ruas ni huriata terlebih ruas ni sektor onom di sonjong-jongau madokata taringo tu acara perpisahan ni amata situa beresman rambe alamat sohot manasida melayani di huriaton nahu persahabi kami uluan ni huriata amang pendeta Simajutak, amang pendeta Tumanggor, nahu persangi habi, sude perhalado ni huriata, nahu hormati kami, amanami dot inanami napungu di tikion, di naro madohoti acara perpisahan niamata situa beresman rambe. Songon nami wakili ruas, ni huriata husna sektor onom, tumbat segudang do kesan dan pesan selama amat situ rabion melayani di hurion. Alana kebetulan au nahu rasakan sendiri kurang lebih 30 tahun bertetangga do amat tahun dan kebetulan satu tikion sador pihami di bagas nami manang sa tembok. Jadi huboto do sawatik perjalanan ni amang situ berseman ramion. Nabui kesan nahu pasaha tu kita selalu sebagai pesan, tiki maupun tenaga selalu dicurahkan amat todo lahu melayani di hurion dan secara khusus di sektor onom. Walaupun kondisi fisiknya semakin terseok gara-gara penyakit, dia tidak akan patah semangat dan selalu berusaha untuk eksis ke depan. Mudah-mudahan di persauta tujuannya Rona Mang Situ Rambe semakin baik dan tetap semangat ya. Nang nabui musai si pasahatoku tu kita. Adong statement siya namang situ rambion, namar Tuhanon, do namar hudion, ikon adong ko tanggung jawab. Jalawui do tabereng, tikinasida, Romano soy ruasi mabeta-beta ruasi, asa rajin tu gereja, rajin tu pertangyangan. Jala tabereng do, belakangan non statistik manang perkembangan masalah kehadiran di pertangyangan maupun di hurion di sektor onom cukup bagus. Jadi ido nalui si pasahatoku tu hita saluhuna songon kesan dan napa dua hon sangat mendasar nahu rasahon di masa-masa pensiun yang mata situasi menuju purna bakti 2 minggu na salpu walaupun kondisinya semakin lemah alani persahiton dia masih berusaha untuk mencari calon sintua di sektor onom. Dia pun jalannya sudah terseok-seok, dia masih semangat. Dan saya sangat apresiasi untuk beliau. Jadi mudah-mudahan amang sintua rambe di masa pensiun munaon, ate napararat ton napasaton berita nauli itu Tuhan tidak akan berhenti. Toktong didongani Tuhan kamu di masa-masa menjanjikan usia lanjuton, masa usia lansia. Dan toktong dipergugi Tuhan kamu di lehon tebani hahi pasok Tuhan mu teh suak songoni nangaka pinopar semakin diberkati oleh Tuhan tujuan yarion. Dengan mempersorota tuhurion, dengan mempersorota tutuata mau lihat ima dihita saluna horas ma. Pindah sahak ma
tu amang situa en sinaga mewakili sude akadonga saulonna parhala doni huriata pinasa patekia. Horas marihita saluna. Na hormati kami amang Padita Resot, amang Padita Lundu Haim Simajutak, amang Pandita Sang Harapan Tumanggor, suwak songoni ng dongaku saulaon parhaladu HKB Cipayung Cilangkap, tarlumubi madihamuna amanami dohot inanami, naposo ruas ni huria HKB Cipayung Cilangkap, mulai sian sektor sada sahatu sektor 12 molo tung hami penwaeng jongjong di son mewakili sian parhalado dohono kudo tu hamu dongaku saulaon asa sada silopa gadung ma 2 silopa puli molo tuk sada pe hita napasahat hatatta sude mah hita dapotuli molo naking di hatahon amang Padita sian langkatan situa nahason lubang gaul molo na jongjongon situa nahason sinaga anggona jolo langsung do di tadi guarhu do margaku alai sonari gabe ai dia do naik sinahasonon magabi 2 jadi jupa molo songono madok hata dia ka na pensiun sani naroha do aha mo naik sidohonon aha masih hatahonon ai molo nirimangan sasitongna di akadongan naung boy purna bakti adalah sangat luar biasa do pasu-pasu ni Tuhan aidang boy sude jaminon akka partohonan ni boy purna bakti adong doi di tengah dalan di jauh Tuhan. Alai yang go sadarion tu amang situa bres manrabe sangat spesial dohu hilala molo hami penaking dihunjuk parartaon do dongan akadonga situa mewakili parhalado. Airap do hami najolo di sektor onom sangadu audisi 2 tahun lebih gabi ruas. Jadi secara emosional memang sektor onomon agak boido do honon adong do otik bidana teh. Jadi dung hupayuti hut amang situa Bresman Rabeon mulai sia 2005. 2004 madi tabalhon amango 2005 mau jalui calo situa adik kelasnya amango memahami. Sada na naik si pasahato perjolo tu amang dohot inang ruas ni huria dohot dihita ke parhalado mulai se 2005 hupai huti nung dohot tau gabe calo situa di huriaon na paling tadi huingot adalah sikap ni amang situa Bresman Ramba yang tidak pernah mengeluh sekalipun pendapat amang ini di dalam rapat ataupun sermon tidak diakomodir 100%, amang ini tidak mau mengeluh. Ya cukup sampai di situ. Napa duahon memang perjuangan ni amangon lau melayani itu sektor-sektor adalah tidak pernah mengeluh walaupun di dalam keadaan mungkin hagaleo ni pamatang. Omaran nau penting garis bawahan nami dihami akka na aktif dope melayani asa gabi motivasi dihamion jalan moleate ma amang situa nami amang situa rabe dohot inang dison buru pardede molotuk peboin waeng tabaen acara sadario paborahtok kamu tu purna bakti ngari pasaat amang Padita naking sial langgatan kami ragu pada bulan-bulan yang lalu ay buhado kesehatannya amang terakhir 2 minggu nasalpu kami di sermon molotuk pedi bagasan
ilu amangon nakatai di sermon alah ima ilu kebahagiaan maira di amangon bisa sampai finish melayani di umur 25 tahun. Lasido si pasaton nami tu hamu amang situ nami amang rabbe dohot inang hamolete hok kamu ma hamolete hok kita ma amang pasu-pasu ni Tuhani boy hamu tolhas sape tu purna bakti alani sian hami ho dongamuna saulaon na salilingon selama 10 tahun kamu marhobas di hurion ra tang dohonan na suadong akka hahurangan sian akka pakkatayon na kasian akka pamereng pangalakka maradopon amang situa dohot inang dison keluarga sian tonga-tonga ni parhalado pasahaton nami ma amang disude hahurangan nami jala dihamupe molotung adong akka nahurang dihami marsimapan mahita humapok kami may imara pangiduan nami jala tangyang nami tu hamu sudena keluarga dohot peparan dinabadalani masa purna baktion hamu amang situa nami amang situa Beresman Rabbe saya dipasu-pasu Tuhan mahamu saya diurupi Tuhan mahamu di tonga-tonga ni asude akka pargulumito ningolumuna molotung masohot tamu sian hasit tuaon alai naboy dotong melayani hamu amang diganup partikia muna nani pasahat ni Tuhan boydo melayani hamu di tonga-tonga ni akka rumah tangga di tonga-tonga ni akka persauran di akka marga nang di dia pe molo dilihat Tuhan dope akka kesempatan dihita imara naboy si pasahaton nami tuhamu amang situa nami tang apalaga jangbe pasahaton nami molo tungima naboy tar pasahat huria lama belas rohamuna di masa purna bakti munon batong ma hamoleteho kamu mayamang tua mata pardenggan bahasai asa dokono masong na tua-tua mangerbang ma bunga-bunga di tiur ni mata ni hari selamat menjalani masa purna bakti madihamu amang situa Beresman Rabbe dohot inang keluarga poparan selamat melanjutkan pelayanan ma dihami parhalado HKBP Cipayung Cilangkap Horas. Ala so dipikibi manangah jadi agak dang dakpedi hatani akan apa sonongan dakpedi mana madokok katana sawati pedang ibikibi anggodang alani alat aon jalaipe tetap mengganggu mau lihat tema pardulu sahali dia mak pendeta uduan ni huriah KBP Cipayung Cilangkap amak pendeta Lundu Simanjuntak mau lihat tema musado honon nami tua amak pendeta fungsional amang tumanggor amanami inanami dongaku situa dot sudina hita akka ketua dewan ketua seksi suak songoni akka amang na pengudison inang los hamu majolo au madok pasahatom mauliate ni rohaku tu piga-piga halak na mangurupi au selama ketua seksi pendidikan na parjolo sahali amang Ersitompul sektor 11 mengajar matematika na paduahon amang Pakpahan sektor 11 juga alai belakangan nong ngapidatu di pudini klinik arli tahun ngeliling dakui dabi amangi Aku boto maktu dia lau
mantan bendahara ni Huriatta, Gay Pakpahan. Napatuduhon boru ni Huriaon, boru ni Amata M. Siaturi, boru butar-butar, mengajar bahasa Inggris, jala latar belakang sian tata bahasa Inggris. Napaupaton Inang Nyonya Marbun, Boru Siregar, Saunari, Kepala Suku Dinas Pendidikan Jakarta Timur, Ruas ni Katolik do Nasida, alai mengajar do di Huriatta TKI, Mauliate Madinah Sida, na palimahon dang lupa au musema dokkom Mauliate, tu inang Nyonya Pendeta B. Silitonga, na selalu menyiapkan kopi teh untuk minumnya para pengajar. Adong manang natulupulu ra anak-anak kota rutin marsiajar ro tu garejaon jala amang doho tinangomma nama mengajari nasida matematika bahasa Inggris do takkana asing Mauliate ma di nasida. Dang lupa au di amanami inanami sektoronom yang begitu kompak. Tarida doi tiki penugasan panitia Natal sektor di sektor. Tiki ujung ni pertanyaan sektor. Setelah dang adong be roa mang padita benget Silitonga kita nunga naing tutup pertanyaan jala dua kali gereja naing masuk mahita tu minggu Advent nunga perayaan Natal. Jadi hola 2 kali nama kesempatan dihita membuat sian kolekte lau modal ni panitia Natal. Alai pada malam itu juga alani kompak ni sektoronomon terbentuk masusunan panitia Natal yang diketuai oleh AP Purba almarhum au sebagai sekretaris TKI sudah merdala doh denggan dan masih tolok-tolongan. Satu na selesai kepanitiaan terus doh kita kompak. Sudah masih buat peranna. Jala tiki pembubara pe tu pembubaran panitia. Sudah doh kita parhala domangan di gerejaon alai dang mamakke dana sian huria. Adong namanga jumbakon idahan, adong nama jumbakon ikan lauk ni sipanganon akabuah. Sudedo merpartisipasi jala dengan merdala sude sampai tuna selesai kepanitiaan. TKI di sodope amang situa di sektorono dope situa amang situa P Sinaga di dohot situa T Siregar jala inang na mengajar nakin apalai botoni amang T Siregar de
kepala suku dinas Sonari di Jakarta Timur. Jadi mau lihat tema di sini dinasida, mau lihat tema nang dikang kompakata, au sebagai situa na melayani di sektor onom, mangido tuhita saluhutna tetap menjaga kekompakan di ita sesama sektor, molotung ditugaskan hita muse sebagai ulaun sian huria, asa tetap kita bekerja sama, saling tolong menolong, molotuk pehami pensiun sian situaun, molotung ngadong na perlu tetap siap untuk membantu di ulaun huria di sektor onom. Saya sehat ma, saya gajang ma umurta, dilihat Tuhan ma kekuatan di bahasa diri, bertekad do tetap akan membantu di sektor. Songonima, pangapuas ya kami mauliate ma dihita saluhutna oras. Sude akka ruas sektor onom na tongon marminggu aing tinggal ma anon nate di acara ramatama akka anggota seksi lansia sude koordinator na sektor molodang ro boy ma adong mewakili ala audo menginisiatifi ramatama nitulupan ni perhalado moliate ma tutulu keluarga di luar nih sektor onom naboy hupak kulingi gabe terlaksana mah ramah taman non mari de mahita tatangyak koma peliata ali debata amanamin na di banua gijang hodo haruan ni saluhut selehon-lehon na dinggan duhot nasa ulibasa na mauliutos upasahat hami masian na lehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julom pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulkon haracaw mo dito nga tunga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti toddim asalam hutadda hami gudang nisi lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madop mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale debata nami debata ama anak dohotod di perbadia. Nabadia doho. Jalagok hamuliom muliat portibion. Pinuji jala pinasangap maho rodi saliling nililing na. Alani asini roham nong sahat tuhami dohot tu sudep huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Alanong dipapatar ko jala dipatadahon ko tuhami hadir yommu. Holong ni roham. Asin ni roham. Labas ni roham. Hasisaan ni dosa hanguluan sugot. Arta silehonommu sugot rodi uhum. Sidabuommu sugot. Naso habilangat dos sudenay. Ay nasodung niatusan ni colma. Dipaturakodo tuhami. Nasodung ni ida ni colma. Dipataridaho kodo tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion. Dibuak kodo dihami. Naso tarlehon portibion. Dileho kodo tuhami. Alani i. Hupasahat habi ma. Tuho daging nami. Toddi nami. Rohanami. Rodi saluhut na dihami. Asa patawommu hami tuharacommu na di Banua Gijang. Hodo manopahami. Ubahet tubu hami di hasianganon. Say topa jalapay baru mahami. Asa tubu hami padua halihon. Jalagabi partohap di hasiangan narosugot di labung mi. Naudu jala serepdo rohanami rotu ho mangalekon rohanami. Say bahen may ingananmu. Say homa mangula jala margogo di bagasan hami. Say paujung ulaw nong pinuk kami di hami. Naung sinahapammu guarmu tu hami. Naung tardidi hami tu bagasan guarmu. Nabadiyay asa hami di ho. Jala ho di hami. Say lam tanggali rohana buruk siyan hami. Jala solukon rohanay baru tu hami. Asa badia parangin nami. Babuan nong mauliate rohanami tuho. Say pargugoy mahami asa huparangi kon hami sude nanindok mo tuhami. Babuan nong tutu hami akka anakmu jalapanian dihanguluan sogot. Say payan berita nauli di hami. Asa adong pargugo nami saliling hubulus sami hasyanganon. Say patogu haporsyon nami marhite-hite toddi porbadia sahat rodi hamatian. Asa sahat hami tuho amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali amanamin na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma haracawmu. Say saut malomo ni roham di Banua tungaun songon na di Banua Gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siya pari. Say samadusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jalo mapasupasu siyan di bata. Di pasupasu jala diramuti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaurkon madamena tutodim amin. Amin. Akan mula tertib ma, disiplin. Selamat hari Minggu, salam sehat.
las dohot ma akka situa pensiun di Ramatama.